Indlela isisitishi sogonyo simiswe ngayo yenza sifikeleleke lula. Kwaye njengoko iindaba zeliziko zisasazeka, amanani abo baza kulo liyonyuka. Well, it was most pleasant. Everybody here is very polite and helpful. Overall treatment was very, very good. They're very orderly, and I must say, this is first-class treatment. The way it went here, the way when we came, they treated us like royalty. Elinyathelo lifezekisa umnqweno wale dyunivesithi wokuzinikela ekusebenzisaneni noluntu. Bajonge ukugonya abantu abangama-360 ngeveki. Siye samemezela ukuthi thina soba university esebenzela umphakathi. We are going to ukuthi sizame ukuthi wonke umsebenzi esiwenzayo awuncedi thina sodwa si-university but unceda nomphakathi esikuwo kakhulu umphakathi walapha eNelson Mandela Bay. Le dyunivesithi ikwajongene nokukhula kwamanani e-COVID-19 kwiziko layo. Iinkqubo zokufundela kumagumbi okufunda zimisiwe. Siye sayeka ukuzufundisa i-mask to mask. Abantwana baqelelwa as the lecturers baqelelwa ukuthi sonke sibuye lapha ku-online teaching. Eliziko lokugonya yintsebenziswano phakathi kwale dyunivesithi nesebe lezempilo. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji eGqeberha.